Min bi ben kä raar kui̱ kä ɣöö run. A min muɔlɛ kɛ Monday. A kua̱l ɣaar ɣöö run kɛ ɣöö kä Australia cuɔɔk cɛ ba. A cäŋ ɛnan ɛn ba dhɔn nuäärä. Ba naŋ luɔk wa cual ɣän ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ken ni wä luaak Kuɔth kä Australia. Min go̱o̱rä wä bia lɛl wä banɛ rɔ thiecnɛ. Where did we go wrong? As a dhɔn nuäärä. Share a message dan ɛmɛ. Go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Where did we go wrong? As a dhɔn nuäärä. How did we get here? As a gaat nuäärä. Kɛ ɣöö mi nhiam. Ɛ Junub ku ja̱ŋ la wee tɛkɛ mi latdɛ kɛ kui̱dɛ mɛ. Mi latdɛ dit wurɛ mɛ cɔal i̱ Ga̱a̱canä. Nɛmɛ 1970. Te nɛ kɔn tekɛ go̱rä Junub. Kua̱ tëë wal kua̱ kɛ päl. Ɛ 1970. Ɛmɛ kɛt kɛ tuaarä tiri ɛn a gat dee cɔl ini. Amäni Ga̱a̱can. Junub ca no̱o̱ŋ raar nuääri. A walɛ mi ba nation of Nuäär. Ba bi naŋ luɔk ɛ ja̱ŋ. Päl ɣöö ti kɛ problem kɛ Galuk. Ti kɛ problem kɛ Riek Machar. Ti kɛ problem kɛ Gatwec Dual. Ti kɛ problem kɛ Duet Tut. Ti kɛ problem kɛ Cuɔl Gɛɛkä. Ti kɛ problem kɛ Gɛɛru. Mi ri a päl a mäthɛ. Mi ri rɔɔdu thiec ɣöö ɛŋu mi ci wä jiäk dhɔn nuääri. How did we get here? Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ Monday ci ja̱ŋ ɛ decide ɣöö dhɔn nuäärä bɛ lu. Ɛn tɛ ruac mi jiääm bä lat. Ɛ ca̱dɛ mi jiääk. Bɛ thilɛ ɣä cɔc bä lat. Mëëdan ca lar i̱, yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Ji̱käny luaak ɛ yɔ, yɛn ka jiök. Dhɔr ciɛ yɔl, wa tɛkɛ wur mi gua̱n ca̱a̱mni, kä wur mɔ cuer. Wur la kɔn a la ni ciaŋ cual i̱ Puɔc Waŋ. Mi lat ɛ ɣöö bä ruac mi bä lat ɛ ɣöö kä lar jɛ i̱ ruac mi jiääk ɛ ɣöö cäätdɛ kɛnɛ ruac bä latdɛ. Ɛ jɛn exactly kä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ dhɔn nuääri. Mëë la la̱t kɛ yɛ kɔn ca lar wa ci Puɔc Waŋ cɛ wenɛ. No ca Gat Nyal mi go̱rkɛ Puɔc Waŋ ca jiök wur cɔal Puɔc Waŋ ɔ. Ciɛ wut mi dee nyal go̱r. Ci Puɔc ca ci nyamɛ wee wa̱a̱. Kɛ wut ɛmɔ wut mi cuer. Ɛ wut mi la cam, cäŋ ciɛ thal kuän tämɛ derɛ cam. Nyamɛ ɣɔɔ kɛ ɣän ba ɣɔn. Cɛ Puɔc Waŋ cɛ ɣɔn, cɛ kuän cɛ thal, cɛ Puɔc Waŋ jiök ji̱n bi ben. Mɛ cɛ ben, cɛ Puɔc Waŋ jiök bi kuän bi cam. Mi tɛkɛ gua̱a̱m dueerä thi̱n yɔ, bia luɔth thi̱n ruac ɛmɛ. Mɛ ci Puɔc Waŋ ben, cɛ kuän jɛ bi cam. Ca nyamɛ jiök, kä mëë la lar kɛ ji̱ ɣöö wur mɛ, wur mi cuer. Ram mi la, ci ram mi dee ji̱ go̱o̱r. Cu nyamɛ yɛ bi jiök ji̱n, cɛ gul confirm ruac la lat kɛ. Wa i̱ ji̱n cuer. Cɛ gul jɔɔy ɛ puc. Ji̱n der bä min ni dhɔra. Then a wa ci Puɔc Waŋ cɛ nyamɛ jiök Kä puɔ̱i wan la ruacɛ te thok dee mi te thi̱n wanɔ. Ɛn cɛ nyam jiö a cäŋ biël a lopä. Ɛn cɛ moc kɛ tha̱a̱r kɛ rɛw. Kɛ ji̱n ci kuäni mi gɔaa mi ca diɔ̱ŋ kɛ liɛɛth. Cɛ can. Kä ji̱n bä cäŋ biël alo̱ŋ i̱ yiëë ɣöö ji̱n go̱o̱rä. Can gua̱a̱ ca rɛy köl kɛɛl can amat. So ji̱n ciɛ ɣän bi tɛk kathaarɛ, ɛ ji̱n bi tɛk kathaarɛ kä rɛw. Ci puɔ̱i waŋ cɛ nyam wä cɛ jiön wä. Ɣän min kuay la lar wä cäät ɛmɛ bä lat kä cäät mi jiääk. Kɛ ta̱a̱dɛ mëëdan cɛ jiäk. Lakin mɛ bä kulɛ ca̱a̱t kɛ jɛ mɛ jɛn jiäk ɔ. Kɛ ɣöö gɔaa wä biɛ wä lat run i̱ Galuk i̱ tɛɛr ruac mi cɛ lat. Lakin go̱rɛ wä bikɛ kɛn dɔɔt ti kɔn lat ɛ bikɛ ko̱n nɛɛk ɛ gɔaa. Tämɛ gaat nɛmɛ jɛn ca lät kä kɔn ja̱ŋ ɛ gäärä. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱ŋ yɛ kɔn näk ɛ 2013. Ja̱ŋ yɛ dhɔran cɛ destroy. Ja̱ŋ yɛ ga̱a̱c tut cɛ nä. Ja̱ŋ yɛ ga̱a̱c jaak cɛ kɛ nä. Ja̱ŋ cɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn tämɛ cɛ destroy kɛɛliw. Ja̱ŋ cɛ end up kɛ ɣöö bɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Bɛ naŋ kä court. Min kualɛ go̱o̱r mi rɔɔdu thiec cä wen in mi pay ben. Mi ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r mi rɔɔdu thiec nɛ. Ɛŋu mi ci wä jiäk rɛy dhɔaran? Mɔ jiäk ja̱ŋ rɔɔdɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan kɛ jɛ mɔ ɛ lëë ŋu? Malɛ, malɛ rot. Yɛn nɛy ti kɔn la wiaa luaak Kuɔth, ŋa̱c jɛ yɛn ji̱ Australia, dɔ̱ŋ cia wä luaak Kuɔth cia to̱o̱ temɛ. Kä mi pal thiaŋ, cä rɔ mi ŋot ɛ kɛn nia thiaŋ i̱ yɛ. Mɛr rotdun thiec yɛn, gua̱a̱ bia rom thi̱n ɔ. A kuun yɛn kä kɔɔpi yɛn raan, te ni yɛn duëël yɛn ɛ ciekdu yɛn ɛ cɔwdu. Kɛ jɛn Sunday ɛmɛ. Wäni yɛn luaak Kuɔth. Mɛr rotdun thiec yɛn, yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri gɛɛrɛ. How did we get here? A bi ja̱ŋ rɔɔdɛ jɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan bɛ kɔn ni kɛ 2013 up to today. Ciɛ walɛ ci gaat cikɛ li̱w ɛ burɛ biey. Kä bi ja̱ŋ bɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ naŋ kä kɔɔt run. How did we get here? Ɛŋu ci wä jiäk kä Nuer community ɔ? Päl ɛ wä ta̱a̱ problem kɛ Galuk, ta̱a̱ problem Gatwec Dual, ta̱a̱ problem Riek Machar, ta̱a̱ kɛ problem kɛ Duet Tut, ta̱a̱ problem kɛ Cuɔl Gäkä, ta̱a̱ problem kɛ whoever. Mɛr kɛ päl ɛ walɛ. Mɛr rotdun thiec dueelun in ciekdu. Yɛn ɛ cɔwdu. Cu kɔn jiɛn from powerful to court ja̱a̱ni i̱di. Why? Why? How did we get here? Te mɛ run kɛ Monday mi ti kä Australia. Kä mi ti kä South Sudan bä. Ɛn tämɛ kiɛ kä East Africa ca wäär, ca thaak wäär rɛw diɛw jɛ. So ɛn tämɛ biɛ cɔl run kɛ Monday. How did we get from not colonized by British? A bi na rɛw goŋ nhiam jäŋä. Kɛ ɣöö Riek Machar run ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jäŋ. Duɔ̱ɔ̱p lämni. Cakɛ la̱th kä cage. Ɛ jäŋ. But bi rɔɔdu kulɛ thiec ɣöö bä rɔ wä ni dueelun yɛn ɛ ciekdu yɛn ɛ gaatku. Päl Nuer community. How did we get here? To this point, from strong kä Africa, we are the very few. Ti kan colonize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But how did we get here? Is it kɛ yio̱w? Ci mɛ ca lar ɛ baburɔ. Is it a leadership? Is it a lo̱w di̱t ci naar lo̱k kɛ jɛ mɛ? Kɛn question ni diaal ɔ tɔ bi jɔk kä duɔ̱ɔ̱r wä guiy wä tekɛ question dɔ̱diɛn. How did we get here? Kɔn nɛy ti ci nyan i̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni kä British, ni kä Turkish, ni kä gɛɛru mi ciɛ ɣɔn i̱ ɣöö derɛ nyieny kɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. How did we get here? Ɣän go̱o̱rä wä bia rɔ thiec. Ko̱o̱mɔ ba Riek Machar ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run ɔ. Ca lɔ kä cage. Ca lɔ ni Riek Machar kä cage. Ɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä mi naan ma ba la̱th kä cage. Mi ŋi̱i̱c gua̱a̱thdan ɛ ca wur mi cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Ma ci kulɛ pal i̱ ja̱ŋ ɛ walɛ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ garikiɛn a Pagana mumni. Ɛ jɛn gua̱a̱th ba kɛ la̱th thi̱n run kɛ Monday. Ba dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ba wä luuc ja̱ŋ. But ɣän go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Dueelu yɛn ɛ gaatku. Go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Ɣän message ɛmɛ go̱o̱rä wä ciɛrɛ gua̱ni diaal kä römni kɔn diaal. Ko ɛn ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱rä wä bi rɔɔdɛ wä thiec. It's not about Galuk. It's not about Riek Machar. It's not about Gatwec Dual. It's not about Duet Tut. It's not about Geru. But how did we get here? From strong internationally to the kneel of Dinka. How did we get here? And why? Before banɛ wä kä conclusion, a wä how banɛ bɛ raar rɛy kɛnɛ mɛ di. We need to know. How did we get here? Ku ɣän Galuk tɛkɛ ti ŋuan ti ŋa̱a̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi cɛ wee carɛ kɛ la guɛy ŋɔak. Of course kɔn nɛy di dɔ̱ŋ amäni ji̱n bä ji̱ ram ɛmɔ. Kɔn nɛy di dɔ̱ŋ ci Kuoth kɔn ruɔ̱ny rɛy kä ma di̱t ɛmɔ kä South Sudan. A cɛ la ŋua̱a̱ŋ ci raan mi duel gɔ̱rä tɛ ti ŋuan i̱ canɛ nɛn tɛ nɛy di ci wä through. Kɛ situation mi ciek kɛ situation te Nuɔ̱ɔ̱r community thi̱n. But gar diɛw jɛ la thiec na rɔ̱diɛn. How did we get here? How dee kɔn jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ŋa̱ckɛ ciötdan diaal thi̱n thilɛ university mi dit wä thi̱n. Ɛ bɛ kään ca study ni ɣöö how Nuer community. Kä anthropology in case ruac lat ɛmɛ mi kui̱ guɔla wi̱i̱ ji̱thin. Ɛn ni university wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Linguist kɛɛliw mi ci wä kä Europe. Kä America wanɛ ko ciɛ bi lɛ lar kɔn a kɛ luŋni ca wä thi̱n. Ca kɔn nɛn kɛ waŋdɛ. Anthropology mi ca wee nööŋ kɛ anthropology duŋ wec muɔ̱ɔ̱n mi ca wee kɛ Africa la nööŋ ni duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö this is who we are. But the question is, why? From that to the kneel of Dinka. How? Gua̱a̱th bia te thi̱n ɛ yɛn ɛ gaatku. Yɛn ɛ your friend. Kɛ family du. Kɛ uwä bɛ rɔ dɔ̱ŋ bia jal kɛ lulunɔ. Bia rɔ thiec ɣöö kiɛ walɛ ciɛ yɛn ji̱ Australia kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ bak kä yɛ. Gua̱a̱ bia wä luaak Kuɔth thi̱n ɛ. Gua̱a̱ bia la wä ma kɛ ca̱c thi̱n yɛn ɛ friend-du, yɛn ɛ gaatku, yɛn ɛ ciekdu, kiɛ kä community. How did we get here? Ku ɛ question ɛmɔ mi kin kɔn rɔ̱dan thiec kɛ jɛ kɔn Nuääri. Ku gari naŋ a cirɛ kɛ juath. Mi tɛ juey mi ci ben a run nɔmɔ. Bi diktöri ba la̱tdiɛn ba päl. Bi kumɛ mi la government bɛ yio̱w diaal bɛ kä riet kä ɣöö ba juey mɔ ba luɔt ɛ wä go̱o̱r ɛ diktöri. Nɛmɛ jɛn cärɛ kɛ ciaŋ community. Mi tɛɛkɔ mi ci kɔn nööŋ from the tip of the world kiɛ top of the world to zero. Dee na rɔ thiec ɣöö, how did we get there? Kuɔmi kin kɔn rɔ̱dan thiec nɔ. Ca duthdan nhiam jäŋä nɔmɔ. Kuɔn raan gɔaa ni ɣöö thuɔ̱k biɛ lat. Ku ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn pa̱nykun yɛn gaat Nuääri. 90% of you ŋäc kɛn min ca gɔ̱r kä Bible. Ɣöö ji̱n lar thuɔ̱k, bi thuɔ̱k bɛ ji̱ jakä, bi thuɔ̱k bɛ ji̱ lony lɔr. Bi thuɔ̱k bɛ ji̱ jakä cieŋ i̱ ciɛɛndu. It's not about Galuk. It's not about Riek Machar. It's not about Gatwec Dual. But mi rɔɔdu thiecni kä community. Mi Galuk ɛnɔ dee na jakä pëël ɛŋuaŋ ɛ bi Nuäär community mi ŋa̱c kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɛŋu cakɛ jiök Galuk ɛnɔ mëë ciɛ dui̱rɔ? Okay, kä mi ciɛ raan mi ɛ Kuoth, ɛ Kuoth ɛmɔ ŋu canɛ go̱o̱r ɛ wä banɛ gua̱a̱r ɛ banɛ go̱o̱r ɔ. Nuer Nation ba la̱th kä, ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ Monday ɛ ja̱ŋ. Either bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiɔk guɛyɛ kɛ kɛ Nuäär tëë la wi̱i̱ a bum yɛn te mɛ kä thi̱n cakɛ reduce to paper mi cɔal i̱ yio̱w rial. Kiɛ ba jiɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n iruun Nuäär jɛn ɛn mëë la wi̱i̱ a bumɛ jɛn ɛn ca reduce to guɔ̱r. Kiɛ whatever. Ma bi ja̱ŋ kä map kɛ jɛ runɔ. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök guɛc jɛ mi la wi̱i̱ a Nuääri tɛm mi tɛkɛ. Kä tin ca kɛ reduce whatever ma bi ja̱ŋ kä map kɛ jɛ mɔ to paper. Ji̱n mi ti yio̱w da̱rɛ diri kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ti guɔ̱r diri kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ruac yi mal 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 diri kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ruac yi whatever diri kɛ luäŋ kɛ dääni. But why, gari? Why? Ku ɣöö mi wi̱i̱ wä naŋ ɣöö i̱ ma la̱thkɛ kä ma ca la̱th kä sijin ɔ ma ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run ɔ i̱ Riek Machar ji̱n wi̱cdu. Nyɔɔr rɔɔdu car amäth. Nɛmɛ dhɔn Nuäärä ma ba la̱th kä ma ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run. Ku ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn cikɛ duaar. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛ 2013. Nɛy tëë na̱kɛ door to door kɛ Nuääri. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy tëë na̱kɛ kɛ 2000 and, kurɛ tuɔɔk kɛ 2016 ram ɛ tuɔɔk jɛ ja̱ŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ram ɛ lo̱k ɣöö ba mal ba lɛl kä South Sudan ɛ ja̱ŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ja̱ŋ. But then bi rɔɔdu kulɛ thiec mäni ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba rɔ thiec run. Kä Nuäär cuɛ kulɛ wä jiɛɛn ni nakä ni jɛ. Ca lɛl di, ca lɛl di. How come ba leader kiɛn diaal ba kä käm ŋuɔ̱ɔ̱k ja̱a̱ŋ ba kä bɛ la̱th kä sijin? How? Mi ji̱ Nuäär mi tëë ciö da̱ŋ rɛw. Mi ciri mi ti kɛ lɔc mi ciek kɛ lɔc Galuk. Run dit go̱o̱r ɣöö cok da̱r ɣöö dit kä ŋuɔ. How did we get here? As a society, how did we get here? Kɛ ji̱n raan mi ciɛ mi ji̱ raan bi rɔɔdu thiec. Kɛ thuɔ̱k gar la gua̱n wä bal ɛ guädɛ gɛɛrɛ. Mi ci kɔn rɔ̱dan bi thiec as a society. Gɛɛrɛ wä te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kenɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ken nuɔ̱ɔ̱r kenɛ rɔɔd ɛmɛ guɔ̱ŋ nhiam wurä. Let alone jäŋ. But bi rɔɔd kulɛ thiec how? How did we get here? Mi ɛ guäär kumɛ Junub. Mi ji̱ ram pay ben. Ɣän min tuɔɔk ruac nin. In case wä mi ji̱ ram pay ben. Picture this. A phone with a pro camera. Mi ji̱ ram pay ben. Cä tuɔɔk kɛ tɔr wur mi la cual Gai Tut Can. Kɛ ɣöö min tuɔɔk jɛ kɛ tɔr Gai Tut Can. Ɛ ɣöö nyuuth jɛ kɔn ɣöö tɔr ɛmɛ. Kɛ 1970s. Nuɔ̱ɔ̱r tɛ ko̱r kɛ Jalap. Ɛ jɛn kualɛ kɛn ni tɔr ɛmɛ ko̱n ɛmɛ ɛ evident. Min kual a cual kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bärgeni ɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ 1970. Mɛ lɛl kɛ ko̱r mɛ kɛt kɛ nɛmɛ. Canɛ ja̱ŋ päl ɣöö bi ja̱ŋ lar i̱ ko̱r tuɔɔk jɛ kɛ 1983. Nɛmɛ 1970. Ɛn kɛ ti̱ti̱ kɛ na. Ci ja̱a̱ŋ bɛ claim tɔ̱ kɛ ɣöö te ko̱r South Sudan. Pay bɛ tɔ̱ ni ɛn pan yɛ wanɛ mɛ kɛ 1983. Ɛ ti nɛy tëëk kɛ kɔn a kɛ lumni. Kä tuarɛ mɛ kɛt kɛ jɛ ka̱n nɛy ni da̱a̱k. Kä ci canɛ bɛ päl ja̱ŋ ɛ walɛ. But bi rɔɔdu kulɛ thiec ji̱ Nuäär. How did we get here? From this, from Ŋundɛŋ to Nhiamjäŋä. Mi ji̱ ram pay ben. Tɛ ruac mi cä lat ɛn. Kä ruac mɛ ruac mi jiääk. Cä wee kɔn Nuääri te kɔn kɛ ca̱t ni gɔw kä kɛ kɔn ta̱a̱ la lat kɔn kɛ dhɔran kɛ ɣöö kɛ lɛŋni ti gɔw kɛ nyin ca̱tdɛ. But ɣän cä lar ɣöö walɛ ca̱tdɛ nɛmɛ bä lat kɛ kɔn kamädan kɛ jäŋ. A ɣöö wur mi cɔal i̱ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛn rɛy ro̱l Gaa-jiök. Kä ciën dup. Wa wur mi cuer ɛlɔ̱ŋ. Ca lumdɛ jiö ji̱n, go̱o̱ru mi cuer ɛnan. Wur ɛnan ɛ go̱o̱r ji̱, ɛ wur mi cuer. Ci ram mi dee ji̱ go̱o̱r. Mëë ci nyamɔ ca wä ɣɔ̱kɛ ɣän bä kuän bä thal, nyamɔ yɛ kuän yɛ thal. Cɛ la cɔal ɛ Puɔ̱i Waŋ. Mëë ci Puɔ̱i Waŋ ben, cɛ wi̱i̱ go̱o̱r cien tɔydɛ, gua̱a̱ŋ go̱o̱r nyamɔ thi̱n, ciɛ cien tɔydɛ, wi̱i̱ go̱o̱rädɛ. Ci nyamɛ jɛ bɛ ka̱m kuän. Cɛ kuän cɛ cam. Mɛ cɛ kuän cɛ cam, ɛ. Ca nyamɛ jiök kä mi la lar kɛ ji̱. Cɔw run ɛmɛ, ɛn go̱o̱r run ɛmɛ ciɛ ɛ wur mi cuer. Ciɛ ram mi dee raan go̱o̱r. Fi niay mɛ cɛ Puɔ̱i Waŋ jɛ jiök. Ruac guɔl a lat kɛ nyiee mari gul a thuɔ̱k ɣän cɛ gul a thuɔ̱k kä ji̱. Cɛ jɔɔ nyamɛ ciɛ lar nɔ, kä man mi ku lar yɛ nɔmɔ. Ɣän cɛ moc kɛ thaar kɛ rɛw. Ku cä kuän mi cä cɛm. Kuän ci rɔ näk kɛ thatdɛ. Cä cɛm. Kä kɔn bä ci ji̱n, ɛ ji̱n go̱o̱rä ni wän. Ɛ dɔ̱ŋ la mat kɔn ko̱l. Ɛ ji̱n tekɛ kɛ thaarɛ ciɛ ɣän. Ɛŋu la däkdiɛn kɛnɛ mɛ la̱t kɛ kɔn ja̱ŋ ɛn täämɛ. Junub ca go̱r Nuäär. Tuarɛ mɛ pay kädɛ ni kɛ 1970. Te Nuääri te ko̱r kɛ jalap. Nuäär cɛ South Sudan jakä wee bɛ tekɛ kä ruaadɛ. A ba kulɛ cɔl country walɛ kɛ ko̱r ran kɛ liŋli̱th. Mi ɛ paper ŋɔ̱a̱ŋ na kɛ duŋ 1993 yɛ. Ja̱ŋ kɛnɛ South Sudan kɛnɛ ka̱m raar ko̱r. It was done kä Naivasha. Mi kuap kɛ ni paper ɛ ca gɔr Riek Machar kɛ 1970, kɛ 1997 kä Khartoum. A jɛn the same paper. Thilɛ paper mi dɔ̱diɛn mi ci Gäräŋ wä no̱o̱ŋ min ma fi. Ala wä a year copy of South Sudan from 1950 to 60 to ni kä buɔth dieu. Lɛ Ga̱a̱c Tut. La Nuäär la kɔn ɛ lät bi ja̱ŋ bɛ kulɛ bɛ ka̱y, bɛ kulɛ bä ka̱y thi̱n. Ciɛ ta̱a̱ te America. But min di̱t ni jɛn kärɔaadɛ banɛ rɔɔdan kulɛ thiec gaar kɔn gaat Nuäärä. How did we get here? Cuɔnɛ ja̱ŋ, cuɔnɛ jakä ɣöö banɛ allow ti wi̱dan ɛ bɛ cop gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ i̱di. Kuɔ̱m mi ken kɔn rɔɔdan i̱ thiec kɛ question ɛmɛ. Min ba wä nyɔl lätni ja̱ŋ mi ciek kɛ ŋa̱t ɛmɛ bee mɛ cual i̱ Bol Mel ɛ bee bɛ lätni mɛ ca la̱t ɛ Salva Kiir. Kuɔ̱m mi guiy ta̱a̱ i̱ ca la̱t ɛ Gäräŋ. Kɛ mëë ca bi la̱t ɛ Salva Kiir. Gäräŋ cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t, but mëë ca bi la̱t ɛ Salva Kiir is worse than mëë ca la̱t ɛ Gäräŋ. Kuɔ̱m Gäräŋ kɛnɛ kɔn juɔ̱ɔ̱r raar ɛ dhori kɔn. Ba ci Salva Kiir bɛ lät. Mëëdan thilɛ ɣɔw riɛm nhiali jɛn ɣɔn ɛn tämɛ Bol Mel cɛ tuɔɔk. Bo̱o̱ dhɔran ɛ walɛ. Rɛy Gaa-jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Helicopter dɔ̱ŋ ŋuan. Ɛ walɛ mi te ruac thokdan. Helicopter dɔ̱ŋ ŋuan. Rɛw kɛ nyinkiɛn. Rɛw bäkɛ ni kä Uganda. Min ba la̱tdɛ Bol Mel. Bɛ leny ni mëë ca la̱tdɛ Salva Kiir. But bi rɔɔdu kulɛ thiec min go̱o̱rɛ wä banɛ rɔ thiec kɛ jɛ kɔn gaat Nuääri walɛ. How did we get here? Ɛ bi ja̱ŋ. Ɛ bi ja̱ŋ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱dan, ɛ bɛ kɔn naŋ kä kɔn, i̱ kɛ wee cɛ kɔn ni. How did we get here to this point? Malɛ thɛrɛ. A ɣän mi latdä jɛn. Gat wec Nuääri. Mëëdan. Wa mi kä di̱t la di̱t Nuäärä. Mi a gat dunä walɛ. Bi lar gat ɣän gat dee yakɔ wec. Ku gat da̱rɛ wä te bi wä li̱w tɔ. Kɛ ɣöö ca gatdu ca nä ji̱n wut mi te lɔcdɛ kɛ wec. A lar yɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱dɛ tɔ ŋuäni ɣöö kɛ ci lɛl ɛ wä li̱w kɛ ɣöö ci gatdä cɛ li̱w. Gat wec Nuääri. Mi canɛ ku com ni kä this point. Cäŋ ɛ dan mëë ca nɔn i̱ tɛɛr yio̱m a ca̱r mi ba nä. Gat ɣän tɛkɛ dɔ̱ŋ dee lar ɣöö tɛkɛ example mi cä dee nyoth määth. Cä lar ɣöö Riek Machar, cäŋ dee, cä dee mi wä nhiamdɛ, cä dee mi wä la ɣöö i̱ bä guɔ̱ɔ̱r ba kuäär kɛ. No, ku ŋa̱c jɛ nyun. Ɣän Gatluak, ɣän a rɔɔdɛ kua̱ lia̱a̱. Ɛ bä rɔɔdɛ lia̱a̱ tɛmɛ. Lar jɛ ɣöö derɛ cɔl i̱ ɣän wur mi bum. Koni mɛ ta̱rɛ dhɔli ti kä dhɔl ti kɔn la nyiny wi̱i̱ tɔ̱rä. Ɣän Gatluak ka̱n mɛ cuɔ̱ŋ jɔk. So ram mi ciɛ Riek Machar ca dee luäŋ guuri ci nɛy dee ca dee luäŋ. A rɔɔdɛ kua̱l yakɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. But mëë ci ben i̱ ɣöö dee nääk kɛ ciöt Nuääri ci na jiök i̱ ɣän ɛ ka̱n sign up. Kä ɣöö tɛ Riek Machar mi ba nä. Latdä ni ɣöö Riek Machar ɛ nyuän ci ram mi dee dhɔn mi ciek ɛ dhɔn Nuäärä nɛmɛ. Ci jɛ ram mi dee bo̱o̱th. Ɛ ɣän ji̱n Nuäär. Ma ba dhɔn Nuäär la kä kɔɔt run ɔ ɛ ja̱ŋ. Cu guic ni puɔ̱ny wur mi cɔal Riek Machar. Cu guic ni duɔ̱ɔ̱p, cu guic ni wur cɔal Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cu guic ni dhol tɔɔt cɔal Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Cu guic ni wur cɔal Gatwec. Cu guic ni dhol tɔɔt cɔal Maan. Cu guic ni gaat Nuäär rɛ kɔn. Guic ni ɣöö, how did we get here? A ɣöö bi dhɔn Nuäärä ba la̱th kä kɔɔt ɛ ja̱ŋ i̱ kɛ ɣöö cɛ kɔn nä. Cɛ kɔn nä kä cɛ kɔn mi naŋ kä kɔɔt. As a wec Nuääri, how did we get to this point? Mi ji̱ ram pay ben. An a jɛn question a go̱o̱r wä ba rɔ thiec kɛ jɛ nɛmɛ. Wec Nuääri. Gari. La lar kɛ jɛ enough is enough. Human being. Mɛ canɛ ŋa̱c yɛ America mɔ. Mi ji̱ ram guic kä US. Cä cup guɔ, cä cup kä US. I mean, cä cup guɔ tɛ thi̱n ɛ baŋ. Ɛ power. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci rɔ reduce to no power. You are nobody. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci rɔ reduce to no power, you are nobody. Ci Nuäär community cɛ dee tekɛ situation mi like mi ciek kɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɔn kui̱ desire i̱ banɛ dhɔn Nuäärä banɛ la̱t rɛy kä mi cär kɛ nɛmɛ. Mɔ bi gar nɛn kä kɔɔt run kɛ Monday ɔ. Mi ji̱ Nuäär mi te lɔcdɛ kɛ Nuäär. Thiec rɔɔdu, how did we get here? Thiec rɔɔdu. Ŋa̱c jɛ wä tɛ ja̱ŋ ti ti guic. Ruacdä mi nan ɛmɛ la̱r ja̱ŋ jɛ nɛn. Mi ji̱n ja̱ŋ kɛl ti guic yɔ. Ku ɣän la wa la tɛkɛ forum ni kiɛn kɔn la nyin, ti wa la wa ti la nɛy kɛ ti la wa kɛ play ɛ kɛn. Ɣän ruac bä la̱r yɛn ɛn ja̱ŋ. Thilɛ mi ŋot mi ken yɛn ɛn lɛl. Ku la wee generation ɛ ta̱thi̱n ɛ tämɛ gua̱a̱th ta̱thi̱n ɛ wä kä gaat kɔ. Forgot about one nation, one people. No. I know, mi cä lar nɔ a walɛ. Kɛ ciɛ ma̱a̱rä ni Nuääri tɔ bi nyieny kɛ tɔ. I know that. But the good news is, wut mi cɔal i̱ Bol Mel, kɛ kɔn a kɛ luni bi deal kɛ jɛ tɔ. Yes. Bi nɛy lar run ca nɛy pal pel, ca nɛy pal pɛn. Ɛ di̱t kɔ. Ku la wee ciɛ jɛn bi nɛy wä thi̱n ɛn tɛmɛ. Min cia dhɔl Nuɔrä yɛn ja̱a̱ŋ, cia dhɔl Nuɔrä cia nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ Nuɔrä jɛn ɛn ca reduce to paper, ca reduce to nothing, ca reduce to dust. Yɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykun cia ku reduce ni Nuɔrä nation to dust. The whole South Sudan cia reduce to dust. And take it from me. Ci Ŋundɛ wee gaat nar bɛny ni kaydä ɛ ja̱a̱ny jua̱a̱r. Ŋundɛ cɛ lar gaat nar kaydä ɛ ja̱a̱ny jua̱a̱r. Bia celebrate run yɛn ja̱a̱ŋ wee cia Riek Machar. Cia kua̱r top leaders of the Nuer community. Kä tɔn cia la̱th kä cage. Kä Nuɔri gui̱ni kɛn, they do nothing about it. They have done nothing about it. Yes. A short term winning for you. But the Nuer nation is watching. Nuer nation is watching. South Sudan is not belong to Dinka. Yes, cia Nuer nation cia lost on trial. Cia nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But this is not the end. This is the beginning. Kɔn Nuääri mëëdan ku focus da tɛk kä ɣöö te kɔw kɛ mi cɔal South Sudan bɛ ba ka̱m raar. Our focus was not between Dinka and us, kɛ Nuer community. Our focus was ɣöö tɛk kɛ wec mi cɔal South Sudan mi ba ka̱m raar. Thilɛ kum bi nɛy go̱r yɛ ja̱a̱ŋ. Tɛ wur mi la tuar mëëdan. Cäŋ a bi ŋut te diɔ̱ɔ̱ŋ bi ja̱a̱ŋ lo̱c ja̱a̱ŋ bi tɛ̈ lo̱c tɛ̈ dee bi gaat gän wä mundiɛn. Bɛ tuɔɔk. Cia community da. Ŋa̱c jɛ wä ma bia law kä cage runä. Ma bia nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä cage runä. Ciɛ Riek Machar ɛ Nuer community. Ciɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ Nuer community. Ciɛ Pät Kaŋ ɛ Nuer community. Ciɛ Gatwec ɛ Nuer community. Ciɛ Gatwec Puɔc ɛ Nuer community. But this is not the end. This is the beginning. Pa mi ji̱n gat Nuäär mi pay ben. Min go̱o̱rä wä bi lɛl run. Luaak Kuɔth. Gua̱a̱ bia wä kä bi gaatku naŋ kä cay thi̱n ɔ. Gua̱a̱ bia wä te dueelun yɛn cɔwdu yɛn ciekdu mɔ. Yɛn ɛ your friend. Thi̱i̱ rɔɔdu as a Nuer community. How did we get here? Ɛŋu mi canɛ lɛl ɛ jiäk as a society? Mi cu kɔn nööŋ from the tip of the world, from the top to the knee of Dinka. Ma dee kɔn nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n on top of the mountain to the knee of Dinka. What is it? Thiec rɔɔdun run yɛn a gaatku. Yɛn a cɔwdu. Yɛn a ciekdu. Yɛn a ji̱ luaak Kuɔthdu. Yɛn a community ma ta̱a̱ inyuurä kɛɛl ɔ. Kä go̱o̱r wä message mɛ biɛ share kä röm ni kɔn diaal. Ku bi nɛy diaal ba rɔ̱diɛn wä thiec. Mi ram mi te lɔcdɛ kɛ Nuerism. How did we get here? To the knee of Dinka. Kuɔnɛ mɛ, it's not about Riek Machar. It's not about Duɔ̱ɔ̱p Lam. It's not about Gatwec Puɔc. It's about our nation as a Nuer nation. How did we get here? From the top of the mountain to the knee of Dinka. Wec Nuääri. Nuäär puɔ̱nydɛ as a society will. Wër päl bɛɛr. Nuäär ɛ nation. Nuäär bɛ bi raar rɛy rɛ kɛnɛ mɛ. Ku la wä Nuäär cɛ bi raar mi ken rɔɔdan, mi ken kɔn rɔɔdan thiec. How did we come from the top of the world, from the top of the mountain to the knee of Dinka? Mi ken kɔn rɔɔdan thiec nɛ Nuäär cɛ bi raar rɛy rɛ kɛnɛ mɛ. My last message wɛ kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn la cual a rɔɔdun nationalist. Ɛn cɛ dee ruac kɛ gaat kɔn te kä Jubɛ tämɛ. Ala gaat Nuäär ti kɔn ba Nuäär kulɛ dɔl run ɛ kɛn. Ci mi la lar na Jubɛ mi nan cɛ dee te thin ɛn Galuk. I cannot survive. But ɣän cä bi ruac kɛ kɛ nɛy ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn tekɛ kä government, the so-called government, no. But ɣän bä ruac kɛ yɛn nɛy ti kɔn la cual rɔ̱dun nationalist. Tin kɔn te raar ti ji̱ te rɛy government ɛn ɛmɔ. Mɛ nɛnɛ jɛ kä America ca mi cual i̱ nationalism. Ci wac ti kɔn ti la ti kɔn cual i̱ la ti la cual i̱ KK ti kɔn kä America. Cual kɛ nationalist. Mɛ nɛnɛ jɛ ca päl a wä nationalist wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca päl. Min päl kɛ jɛ ɛ. Jɛn mɛ ci dhɔran la̱th kä situation te kɔn thi̱n walɛ. Kɛ word mɔ doesn't make sense. Kɛ tɛk rɛw mi ji̱ ram mi te kä United States of America. Tɛk rɛw ti diri prove ni ruac mɛ lat dämɛ. Mɛ ci Obama wee yes we can. Cɛ jiöni kɛ wa̱a̱ ni yes we can. Black man cɛ rɔ ji̱ la bark ni ji̱ tup wi̱c ca rɔ police every day. Ci black man ɛ guiy ɣöö ha. Gari. Obama. Kuäär mɛ käm ni ci Bill Clinton. Mɛ kuan ni kɔn wi̱c ca rɔ ni mɛ dee kɔn wi̱c ji̱ black man dee wi̱c ji̱ ni kuäär mi cɔal kuäär United States of America. Ci Obama wee yes we can. Ji̱n ŋäcni kuɔt la nyin politic. Ci Obama wee yes we can. Ram ɛ ci jiö ɛn ɔ cɛ jiöni black, cɛ jiöni kɛ wa̱a̱ni, jiöni black kä United States of America. Mi jiö yɛ bä moc kɛ cäni da̱rɛ ko ruac mɛ ya kɔ la cäŋ mi. Mɛ ci Trump bi nɛn ɛ wee black man bɛ nhial cɛ waya wä nɛn ci thia̱a̱ŋ nɛn mi cɔal black. Minister of Defense black, General Chief of Staff black, whatever black, judge black, nɛmɛ black. Ci Trump wee. Kä nɛmɛ derɛ kulɛ tuɔɔk di. We have to make America great again. Kä ŋu? Kä wee bɛ white man jiö wee ja naŋ ni ram mi car. A wee bia rɔ̱dun nyɔk ben kä power unless yɛn white people cia bo̱o̱t kɛ ɣän Trump. Yes, we have to make America great again. Ni nɔmɔ la kua̱ jiök kɛ my friend te kɛni kɛ Nuɔri kɛ black ni kä America. Ikɔn bi ni bo̱o̱t kɛ Trump, oh, it's all about economy, economy ŋukä. Kua̱ la jiök Kingsley. A wee ji̱n. Karɛ politic. Ci ram mi ci bo̱o̱t kɛ Trump ram la black kä America. Derɛ ŋuan wä politic bɛ pal nɛy kɔn a gɛ luŋni kuɛ ji̱n ci understand. Trump mɛ cɛ lar make America great again. Ci nɛy diaal wee wuu ɛ economy, economy ŋukä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, it's not about nationalism. It's all about tribal. Your group, your identity. Ɛ jɛn i̱ yɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi la dee ruacni gat ni da̱a̱r rɛw. Obama, yes we can. Cɛ bi lɛŋni jiɔ cuɔr guic ni wee cɛ la slave. Ca inä police ci ŋut tëëdi. Cuɔr guic ni wee i̱ bi lɛŋ mɛn cɛ daa president kä United States of America. Yes, we can. Yes, we can. Mëë ciɛ wä lɔɔcdɛ bi lɛk ɛ cɛ wä ni lɔɔcdɛ ci liŋ ɛ wee yes, we can. Cuɔ kap raar kä cueecni ni luaak Kuɔth. Yes, we can. Yes, we can. Yes, a black man can be a leader of United States of America. Yes, we can. Mëë cɛ wä ni lɔɔcdiɛn ɛ ci liŋ ɛ wee yes, we can. As a black man, forget ɛ wee, as a citizen of America, ci Obama cɛ ben ɛ la kuäär. Mëë ka̱n i̱ bɛ lar ɛ kɛn kɛ duŋ ciek mëë yes, we can, dee ciek mi bi lɛk i̱ derɛ ben ɛ la kuäär kä United States cɛ ben. Kuäär kɛn bi lɛk ka̱rä unite. Agɛ kɔr ciek ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n is all about tribal. It's not about nationalism. Mi kuakä nɛɛnɛ kɛn gaat Nuääri ta̱a̱kɛ PhD, ta̱a̱kɛ Ɛ ta̱a̱kɛ nɛmɛnɛ. Ɛ cä gɔ̱a̱r kä master degree. Ɛ jɛn ɛn. Kä kui̱ ɛ luɔt kä ɣöö mi luɔt nationalism ɛ leŋu. Ma päli politic päli nɛy kɔn a gɛ luŋni. Ku code language duŋ politic mi ken i̱ understand. Ji̱n mi ci wä gɔ̱a̱r. Ci gaat marä kɔn ci gɔ̱a̱r duel gɔ̱a̱r yi, duel wal, duel ŋa̱däŋni, duel yuäŋni. Ba na bä ku kɛn dee politic mi tekɛ. Ciɛ wä i̱ duerä. Ma lat i̱ yɛ kɛ language jiääm ɛnɛ. But ɛ wä ji̱n mi ŋäci lätni ɛ. Kuäärun mi wä puɔ̱ɔ̱p ben. Ɛ puɔ̱ɔ̱p mɔ ba mal nɛn ɛnɛ ciec mi ji̱ ram mi ci gɔ̱a̱r kä psychology. Ci dee pa̱a̱r. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ, mi gɔ̱ri mechanical engineering. Ku ram a ŋäcni wä ma kanɛ thurbiɛl, cu thurbiɛl mi ɛ tööl ŋu mi jɛ teti, dee la̱t i̱di. But ji̱n ŋäc yɛ wä ram a psychological ni ɛmɛ cɛ wä ri̱tdɛ, biɛ guic ni kä language, ni kä code of language, ni ti kɔn ruac kɛ jɛ, biɛ ŋa̱c wä ram a problem dɛ lem. Yɛn nɛy ti kɔn in la cual rɔ̱dun in nation, ikɛ yɛn nationalist kä Nuer society. Carɛ wi̱dun ɛ gɔaa. Carɛ wi̱dun ɛ gɔaa. Ɣän jɛn ta̱a̱ dee ruacdä dee conclude kɛ jɛ. Wec Nuääri. Ma bi wä ba kɛ Monday yɔ. Min bi ja̱ŋ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛn ca la kä cage. Ciɛ Riek Machar. Min bi ja̱ŋ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee jɛn ɛn cɛ ku nyuur ni nhiamdä. Ciɛ Riek Machar. Ɛ Nuer society. But thiec rɔɔdu ɣöö, how did we get here? Min go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu thiec kɛ jɛ. How did we get here? Bia niɛn mal kä America. Bia niɛn mal kä Canada. Niɛn ɛ kɛ mal, kä East Africa kɛɛliw, including South Sudan. Bia but kɛ mal kä Australia. Bɛ Nuer community bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Kä Nuer community cɛ bi ben raar mi ken rɔɔdɛ thiec ɛ wä, how did we get here? From the top of the mountain to the kneel of Dinka. Mi ken kɔn rɔɔdan thiec wä, why? Kuɛn warɛgak nan cä lath kä video mɛ. Niɛn ɛ mal.